martanya kita. Hali Tuhan Jehovah partanu batuan nami di bolu nami. Tuhan menangi on hatami hami nuaing asadong Tuhan gugu dohot boy hami mangulahon ulau nami di bagasan tikion dongani hami Tuhan pargugu hami marhitehon hatam nabadiai jala salamu baro hanami jala salam tigor ke ulau nami atong paulima Tuhan rohado pikiran nami suasanya kadate nami di bagasan Kristus Yesus martaya kami tuh mandong magade. Amin. Oras madihita damang dok denang tapi jala salam sehat mana bahasa hatami di dia behita man hamuna maringanan. Ubaynya dorang so pasah hatami hatani Tuhan ta marite turpu di jabidata pangido hami jala dang marugi hita jala dang adong pola dihani bulubuin asa ta subscribe konten manang na akun nanyon boy picitamu subscribe di situ di kamera masa totong dibagi hamuna akka barita nauli marita jamita tiap minggu nanay mo pasah hatami bahini salap tu sana nahami lahum baritahon barita naulion soni ma na boy pasah hatami. Hatan itu hata di tadi bagasa tikion namang inang di pihak maringanan. Imatar surat siap buku nabadia Lukas 10 ayat sada ro di ayat pasiahun. Hujahawan hami masyanan apa sianon tapa husor hamuma di bagasan rohat tabi di pihak maringanan jauh hami. Hala Galilea Nabi Nunu ni silatus. Adong ma naro ujui pabuahon tibana taringon tuaka hala Galilea na didurusor silatus do mudar nasida gabe saur tu napi nilihon nasida jari ni na Jesus mama manusi nasida na diagam rohamuna do pardosaon hala Galilea martibakun saluhut hala Galilea angasomoni dia hak nasida hudok ma dihamu dan anggo somu baru hamuna las somoni do hamu mago muse marang diripu hamu anggo na 10 walu halak namate ditanggang palas-palas na di siloam perjalanan sian sude pangisini huta Jerusalem hudok ma dihamu datum anggo somu baru hamuna las somoni do hamu mago muse dungi di hatahun mau pamaun adong marisi saha sada halak hau arana sinuanna tu porlak anggurna jadi Roma ibana mangalului perbuena HP dang adong ujung paksa gabenin nama madok tu siulak porlak angguri nung ngapola patulu taut to na Roma mangalului perbueni hawaraun laos sojupang tabamai apola magopo tanoi bahenonna ala didok mangadusi tuan nami luas mai disi sataunon asasa ngapakur humaliang bonana mabahen napa tusi anggiat olo marperbu itu tujulo on halai anggus wada tabau ma songoni masahat na bajahon natan itu kata di damang dohot dainang jami tahun ima di tanggal 20 Maret 2022 mana na minggu lima sonare jala temata nasahat ihita di bagasa tikyon hidop bertobatlah supaya tidak binasa marhumubau nasau nang magopo saya dong do halak sonari mangihukton sono dia halak pakatayon halak jauhion jadi di hati hai moro tabereng do marhite turpok ni jamita ton moloro si tawon ni dong hatta si tawon ni halak mana nagudang akan dari pikiri gok aka paru kilon na sono na dopen ni halak jahuda pitor di dok ya ala di dosan roak kana masak ke paru kilo di keluargana
bangkrut, perekonomian na, kaparepewan na, di dogmay ala daha, ala di dosa na, ala di pangalako na, itu na jujut di dok na kajoma. Molo pemaman hala Yahudi hati hai, molo masa si somoni si taononi, persahiton, hamatean tu sada halak, di dok dosoni tu sada dosudei, kado sino punggal doi namse. Ilo dibahen di bagasat turpun di jamita tahun berarti lambal gadu sa di jolmain lampur sukma kisitiaron na ima pemahaman. Pangatusian si somoni mana dipadengan di Yesus Kristus. Aka pikiran na somoni di halat Yahuda ilo dipadengan di Yesus. Di turpun di jamita namanya. Di dok di bagasan turpuk di jamita alani di dok ala ro sahala pabau tu Yesus. Sono dia taringot tu halak Galilea dari pamate mana na dibunuh di Pilatus di Yerusalem. Dong di dok Yesus hamu pe magodo moloso di hamu rohamuna. Marhiti ayat onom satu ayat pasiahon lah manungguli do harohatta manungguli do kedirita jong mapardosa hita. Ido baik diturpuk di jamita ton asa marhamu bau kita. Asal nang maku hita ahama dalatta ahama carata songon dia dong ima di bagasan turpuk di jamita ton di dok songonon na parjodo asa rekot tapasahat hita mana kasih hadiriota jalata pau barohatta udok selai mana kasih rohatta jalata pau barohatta dua hon dipangiru de bataro sian hita do parbuye ni hamu baul ni rohatta dapat luhon ulau tamar perbuye jalan marsawar do de mata. Mulunu ngamar perbuye ulau dai berarti marsawar mehita do de mata. Na berjuru ta beren damanginan mana kasih hadiriota jala tapauba. Ada lo sahala ro hala Yahudi na babah tu Yesus aka hala Galilea nungar pamati be hala Galilea minna nungar pamati sila tus be ditiki pasahato pileneiro di pamate di boto Yesus do na naroi sahala ki hala nu kari hata tu Yesus Tuhan ido enu kari pamate beninna hala di boto Yesus do ahal ne pikiran ni nakaninya non di boto de pikiran non lahu marbuwa di boto Yesus do sonon dia sakap nyon lahu paralak do Yesus asa boy do hapena di ela-elaon asa di ela di paralak Tuhan Yesus hala di boto Yesus di dogma di bagasat turpuk ni sabiton na kaningan ahaman ni dokon ay hamu bemago do molo so di pabahamu rahamuna di dokon Yesus mahilhi de padohanon na dia lam rahamuna do halak parkusa Galilea martibakun salhut halak Galilea alai so dia do hak nasida di pengot Yesus do halak Yahudia manginan ditakasi do dirina dia dopan ni Tuhani sudi do jalma pardosa nang akan mangai si taonon doon na so mangai si taonon sudi do jol may pardosa alani do unang ma patigor-tigor hamu diri muna unang ma membela-bela diri hamu unang ma sahira membenarkan isi doho alai di bagasan turpuk ni samita taon di dok dona damanginang unang memang ulah dosa hamuna di pengot hala Yahudi do dohon de mata asa unang murah-murah manghumi asa unang murah-murah patigor-tigor diri na udah macam masunari na yang kabanguhum diri saya disalawat doang api ban na salah terasa amaran salah api ban na paling salah iro na pagihut musin na paduahon di pangiru de bataro sian hita parbuye ni hamubaon de rohatta molongan barohakku marparbuye marhamubaon de rohaki gabe marhamubaon de rohamau ahamong lokum lahu pagumoson pisak-pisang na binasahan ni Jesus tarimo tu upasa manang na upama na pamasahan ni Jesus tu apa Yahudi di bahid do perumpamaan tu halak ala Yahudi di doi songon nak kaningan ia tu sada halak hau namanuan hau anggur di porlakna asa tapon na niyan hawarai di suan hawarai porlaknai makirim sudian kietnyan hau harai nakaning marparbuwe hawi nakaningan asa marparbuwe hawarai
berusaha napur lagi lah mabahin napu tu hawarai dipayas sudah dicakuli dia huwa dibahin manirami Husena dibahin asonang mate tahin narohana songoni dipadenggan hawarai sa anggitnya merperbui alai 7 tahun dan haseya dan merperbui 7 tahun azum terhirma namarapuna porlaki alang terhir bebana ay sumar perbui 7 tahun sadang lapatan nun narohana disuruh napuna porlakang kuri masa ada pangula ni porlakang kuri asa ditaba haware to betaba mahawarai dinna disuruh usum haro masa ada pangula ni porlakang kuri didok do nakaningan tuan nami inna do luas majori sisa tahun asa sanga juhu pakko asa sanga juhu maniang akabonana mabahin na putu si anjit olo merperbu itu julanon alai murusanong be tuan nami sa tahun buta ba manin na dipanggil per angkuri do amangin na unang juta ba diluas tuin na kotoreon sa dipayas na kaningan alai molang merperbu bita bonna ditaba manon hau awarai jala sa merperbu di por lagi sudero jol main mardosa na maso mardosa alai sudero main adong tigor di ado pandi debata alai tulos tusiro na pinasaham de tulpo di jami daton dilihat itu hita kasih rohana do kaparasian dilihat itu hita kesempatan asa buha asa marhamu bau ni roha iro bahe di tulpo di jami daton mangolo be hita sahat tu tikion asa dong do kesempatan tu hita lawa marhamu bau ni roha tiki parasian debata asa marperbuihon kita akan perbuihon na denggan asa marperbuihon paramitai marperbuihon akan na denggan molo di luas pehita sonari akan manaw parsahiton do akahamoro na asing tiki parasian ido laho dirita ma pajonoko dirita tu debata mana tapa jugal halak na marjugal diri halak na pajugal diri na halak na jugal rohani gudang do sitaon ni aboto ma marpamulahi do rohana amida debata mulu marhamu baun ni roha idok de mata do dan nomor rohaku mangida hama mata di parsahati soikon mulak ni hama mulak di parsahati do tumarikon dalanna artina marhamu baun ni sahalaki do na bineren ni debata asa bertobat ibana dapat uluhun na terakhir ulau tamar perbui jala marsaur hita do debata mulu numa perbui benang kaningan on ulau hawang buron marsaur malo debata di bagasan ni tulpo ni jabita to di do Jesus do nunga to tahu bedang marperbui halani hau araita ba manina Jesus do takas alai parpol lagi luas majo tuan nami 1 tahun nai baru pehuta ba mulu sarong belapatan narang perbuina padohan ni siula porla angguri ahado lahu patuduh do tuan nami luas majo apara 1 tahun nai mulang 1 tahun nai baru pehuta ba inna lahu patuduh di son dia manakasi hari deon ni rohani pangula porla anggur nakangani pangulai lahu manakasi do taringo tu hara deon ni rohana buharon main ido bahin na somar perbue bahasa dang berperbui hati Kristen sonari bahasa saya dong hak Kristen dang berperbui ka pangalahona rikot paring ganotna rikot ta paula ka pangalahu si somoni asa dinggan napu nadi dok nadi sotika namang dan nap gabi pupuk urea nan na pupuk ka organik dan na pupuk gabi amusena pupuk poskat harlo kumusena ka pupuk nasi dangi nabu alai napui ima ulota napui ima pangalahota napui ima hatani debata siuluan ni hatai siulota ima tod'i atau merpakuling meta marsada ikon rari do mahita Allah mangula di porla anggur nain au bahini do nakwe molo somona mamerang jamiton omma habena tagam mangulu hamion di portibion omma porlaki omma habena ruang lingkup namion di portibio kami mangulu nain kesempatan nami mon lahu marhamu baun ni roha
adigan nai be molo nunga di taba Jesus nunga dibuat bihosatai tangan be kesempatan be alai tagam mangula be hita di porlakon dila kesempatan be satau nai majolinna dila be tanai halai dia kahita natakang nda kahita nakana mangulaw nakana hajahaton di pangido hita di bagasan turpuk di jamita taon marhambaon ni roha iro asa mar perbuen noni hambaon ni rohai jala marsar me taro di mata ido bahe damang do denang naterakiron ikon radelo hita songonon siula anggure memparadiho diri pasyarep perrohana asa mar perbuen nong jadi tadokma pasobu majo innama tutu de bata mulu gudang kita ngai dalam kesempatan teh bertobat non tapi jauh do mei itu ratot pita dia ahmad honot tarang adong kan alai songonon pamula di por anggurom hita tadokma pasobu majo Tuhan hudunuti hami udaku pasobu majo Tuhan hami mamuri di portibion asa hubu bahami rohanami idi rohonota asa mar parbui pangalawan nami baru patuduh honon itu Tuhan ima tuhita jala mamula mahita songono dia pangulota artina bakal nguluhon hatani Tuhani ima tadok manusia napui ima hatani Tuhani parsaurata ron debata ido bahin nama parbuya kaulota ido sahat nada manglo dainang martang yang mahita Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nung mahutai ngon hami hatami kanut hami Tuhan dagam di portigion maula aku lo nami nasu di halomon ni roham ubahin ido Tuhan boleh ka pangalahon nami akan najat asa marhamu baun ni roha hami bauba Tuhan hami ale pobahon itu Tuhan hami diri nami sendiri dok asamu barohan nami Tuhan tutuhi mariti todim na badiai asanggiat ngan gabi sula hatami sula patik mi hami atong ganut pargolon nami sa minggu Tuhan upasa hatami asaho nama barbulumu di jala pobahon rohan nami di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho amin.